nous regardons autour de nous, il n'y a pas de raison d'être serein, de nous réjouir. Face à tout ce qui se passe dans la vie, c'est un défi. Pourtant, Paul nous dit : « Réjouissez-vous dans le Seigneur en tout temps. » Parce que Jésus est la source de la vraie joie. Jésus donne sens à notre vie. Jésus nous guide par sa lumière. Il nous libère de toute crainte. Il nous donne la force de surmonter nos difficultés, nos épreuves, nos tentations. Notre joie, c'est le fruit de notre rencontre personnelle avec notre Dieu. Je me réjouis dans le nom du Seigneur. Je me confie dans le nom du Seigneur. Je lève mes mains dans le nom du Seigneur. Je danse de joie dans le nom du Seigneur. Je célébrerai le nom de celui que mon cœur aime. Oui, je bénirai le nom de mon Sauveur. Je célébrerai le nom de celui que mon cœur aime. Oui, je bénirai le nom du Seigneur. Je me réjouis dans le nom du Seigneur. Je me confie dans le nom du Seigneur. Je lève mes mains dans le nom du Seigneur. Je danse de joie dans le nom du Seigneur. Je célébrerai le nom de celui que mon cœur aime. Oui, je bénirai le nom de mon Sauveur. Je célébrerai le nom de celui que mon cœur aime. Oui, je bénirai le nom du Seigneur. Jérémie nous dit dans Lamentations : « Voici ce que je veux méditer pour garder espoir. Les bontés de l'Éternel ne sont pas épuisées. Ses compassions ne prennent pas fin. Elles se renouvellent chaque matin. Que ta fidélité est grande, je le déclare. L'Éternel est mon bien. C'est pourquoi je veux m'attendre à lui. L'Éternel a de la bonté pour celui qui compte sur lui, pour celui qui le recherche. Il est bon d'attendre en silence le secours de l'Éternel. » Sa fidélité est grande. Ta fidélité est incomparable. Nul n'est comme toi, ô Seigneur. Grande est ta fidélité. Ta fidélité est grande. Ta fidélité comme toi, ô Seigneur. Grande est ta fidélité. Mo plas mo problem devan twa. Mo poz tou mo fardo kot to lakrwa. Kan mo pa kone ki mo pou fer, mo priye, wi, mo plas mo problem devan twa. Mo plas mo problem devan twa. Mo poz tou mo fardo kot to lakrwa. Kan mo pa kone ki mo pou fer, mo priye, wi, mo plas mo problem devan twa. Wi, mo plas mo problem devan twa. Qui, comme David, cherche réellement un abri en l'Éternel, un refuge le plus sûr ? Qui, comme David, crie vers Dieu dans la prière ? Qui que nous soyons, où que nous soyons, nous avons le droit, tous le droit de chercher refuge à l'ombre de ses ailes. Le psaume 61 nous dit : « Ô Dieu, écoute mes cris. Sois attentif à ma prière. Du bout de la terre, je crie à toi, le cœur abattu. Conduis-moi sur le rocher que je ne puis atteindre, car tu es pour moi un refuge, une tour forte en face de l'ennemi. » Hide me now under your wings. Cover me within your mighty hand. When the oceans rise and thunders roar, I will soar with you above the storm. Father, you are king over the flood. I will be still, know you are God. Find rest, my soul, in Christ alone. Know his power in quietness and trust. When the oceans rise and thunders roar, I will soar with you above the storm. Father, you are king over the flood. I will be still, know you are God. When the oceans rise and thunders roar, I will soar with you above the storm. Father, you are king over flood, I will be still, know you are God. I will be still, know you are God. I will be still, know you are God. Ezai 53 nou dir, "Cependant, ce sont nos souffrances qu'il a portées. C'est de nos douleurs qu'il s'est chargé. Et nous l'avons considéré comme puni, frappé de Dieu et humilié. Mais il était blessé pour nos péchés, brisé pour nos iniquités. Le châtiment qui nous donne la paix est tombé sur lui, et c'est par ses meurtrissures que nous sommes guéris." Above all powers, above all kings, above all nature and all created things, above all wisdom and all the ways of man, you were here before the world began. Above all kingdoms, above all thrones, above all wonders the world has ever known, above all wealth and treasures of the earth, there's no way to measure what you're worth. Crucified, laid behind a stone, you lived to die, rejected and alone, like a rose trampled on the ground. You took the fall and thought of me above all. Crucified, laid behind a stone, you lived to die, rejected and alone, like a rose trampled on the ground. You took the fall and thought of me above all, like a rose trampled on the ground. You took the fall and thought of me above all. Mo kontan deski twa avek mwa, nou kapav trouv enn letan ansam pou nou kas enn poz, pou nou etidie parol Bondie azordi. Donk, mersi deski to prezan, mersi to pe pran lapenn pou chek sa video la, pou ekout parol Bondie. Mo ti anvi partaz avek twa enn zistwar dan Labib ki trouv dan Lik sapit 5, verse 1 avek 11. Si to ena to Labib avek twa, to kapav swiv ansam avek mwa. Ansam, nou pou get sa zistwar ki trouv dan Labib la. Les mo priye avek twa avan ki nou lir parol Bondie. Bondie Papa Toupwisan, mersi pou to parol pwisan ki kapav transform nou lavi e permet ki nou konpran parol ki to ena azordi, alor ki nou ena arete ar tou nou bann aktivite pou nou met enn poz pou nou aprann to parol. Mersi, ki to nom swa loue. O nom de Zezi. Amen. Sa zistwar la, li trouv dan Lik sapit 5, verse 1 a 11. Mo pou lir zistwar la, enn zistwar kapav to'nn deza tande, to'nn deza trouv li dan enn fim avan. Mo pou lir li, apre nou pou get ansam ki sa parol la pe dir nou. Donk, Lik sapit 5, verse premie koumanse, Zezi ti pe diboute dan bor lamer Zenezaret. Lafoul ti pe pous-pouse pou vinn pli pre ar li, pou ekout parol Bondie. Zezi trouv de pirog dan bor lak, me bann peser pa ti ladan, parski zot ti pe lav zot file. Li mont dan pirog Simon e li dir li, "Al inpe pli lwin." Lerla li asize e li ansegn lafoul. Verse 4, letan li fini koze, li dir Simon, "Al inpe dan fon e zet zot file." Simon dir li, "Met, nou finn trime enn lanwit e nou pa finn gagn nanye. Me akoz to parol, mo pou zet mo file." Zot zet file, lerla zot ramas enn kantite pwason. Ti ena telman boukou pwason ki zot file ti pre pou desire. Zot signal zot kamarad dan lot pirog pou vinn donn zot enn koudme. Bannla koste, zot ranpli toulede pirog. Ti ena telman pwason ki pirog ti pe koumans koule. Letan Simon Pier trouv sa, li tom azenou devan Zezi e li dir, "Segner, res lwin ar mwa, parski mo enn dimoun ranpli ar pese." Simon ek tou bann ki ti ar li ti etone ki finn may sa kantite pwason la. So bann asosie Zak ek Zan, de garson Zebede, ti etone osi. Zezi dir ar Simon, "Pa bizin per. Asterla, to pou al lapes dimoun." Letan zot fini ris pirog ater, zot kit tou e zot swiv Zezi. Kifer mo anvi partaz sa zistwar la, si to'nn ekout bien, si to'nn lir li dan to Labib, to pou trouve ki loter, dimoun ki'nn ekrir sa zistwar la, li fer enn konparezon. Komansman zistwar, li dir ki ena enn lafoul dimoun. Zezi pe diboute dan bor lamer, ena enn lafoul dimoun ki pe pous-pouse, zot pe anvi vinn pli pre avek Zezi. Kifer? Parski zot pe anvi ekout parol Bondie. Zot pe anvi tande ki Zezi pou dir zot. Vinn pli pre avek Zezi. Zezi fer twa rekonet, fer twa realize dan to lavi ki kiksoz ki pa bon e ki twa, to enn peser, ki to bizin zis lagras, lagras Bondie. Dan sa zistwar la, Zezi pe diboute, li trouv lafoul la, li bizin ansegn lafoul, li trouv de pirog. Me sa de pirog la pa ti ena peser, parski bann peser, zot ti pe netway zot file. Sirman, sertennman, ki zot finn fek travay enn nwit e zot, me asterla gramatin, zot pe netway zot file. Premie zafer, Zezi pou koze, li pou dir Simon Pier, "Mo anvi rant dan to bato, mo anvi rant dan to pirog, e nou al inpe, nou fer enn larout ansam, nou al inpe dan delo, dan lamer." Simon Pier, li fatige, li pe travay, li travay enn nwit, li pe lav so file, li kit seki li ti ena, li obeir parol Bondie, li obeir seki Zezi dir li, san fer okenn konplint. Li dir, "Ok, Zezi, to anvi vinn dan mo pirog? Nou ale, nou al ansam, nou fer enn larout, nou fer enn larout ansam." Simon Pier dir Zezi, "Ok, Zezi, nou kas enn poz ansam dan mo pirog, les nou al ansam." Zezi pe ansegn lafoul dan pirog Simon Pier. Li fini ansegne, set fwa-si Zezi, deziem fwa, li dir, "Simon Pier, asterla mo anvi nou al inpe pli fon, nou al inpe dan delo profon, parski mo anvi to zet to file dan delo profon. Les nou kontign ale, nou al inpe pli fon. Aster, Simon Pier, pena lafoul, ena zis mwa, Lemet, avek twa. Les nou ale." Simon Pier, Li pa plegne, li pa refize pou ale, me toutfwa, li, antan ki imin, li ena bann fardo, li ena bann sousi. E li pou zis rakont seki linn fer fas so problem. Li dir, "Met, nou finn trime." Labib servi sa mo la. "Nou finn trime, enn nwit, nou pa'nn gagn nanye. Me selman, ena enn me, akoz to parol, seki twa to pe dir par to parol, mo obeir to parol e mo pou fer seki to pe dir mwa fer." Mo ti anvi aret enn moman pou dir zot sa. Kan nou obeir parol Bondie, lerla mirak arive dan nou lavi. Simon Pier pou obeir parol Bondie, ki pou arive toutswit, mem lamer, mem plas kot li ti ete pandan enn nwit, linn trime pou gagn enn pwason, li pa'nn gagne, li obeir parol Bondie, e Bondie fer enn mirak, so file pe desire, bato pe ranpli. E finalman, li pou apel osi so bann koleg, parski kan Bondie beni twa, to pa gard benediksion la pou twa. To osi partaz li avek to bann kamarad, to bann frer, to bann ser. Benediksion, kan Bondie beni, pa gard pou nou. Me seki interesan dan sa zistwar la, parey kouma Bondie, parey kouma Zezi koz avek Simon Pier, Zezi koz avek twa osi zordi. Zezi anvi rant dan to pirog. E Zezi anvi rant dan to bato. Nou tou ki la, mwa, mo ena enn bato, mo ena enn zafer ki mo propriete, mo prop lavi, seki mo fer sak zour. E Zezi pe demann twa permision aster la. Eski mo kapav fer enn larout avek twa? Eski mo kapav rant dan to pirog? Eski mo kapav rant dan to lavi? Pe inport kouma to apele, Pier, Pol, Zak, Rakesh, mo pa konn to nom, me twa ki pe get sa, Zezi pe dir twa, eski nou kapav kas enn poz ansam? Eski mo kapav rant dan to lavi, nou fer enn larout ansam? Eski to pou obeir li parey kouma Simon ti obeir? Malgre ki Simon, linn fatige, linn travay boukou, linn trime enn nwit. Li ti kav trouv boukou exkiz, li ti kav dir, "Zezi, to kone, mo okipe la avek sa, mo bizin fini lav sa file la. Oubien, mo fatige, mo pa'nn dormi enn nwit, mo pa pou kav al lapriyer, mo pa pou kav ekout twa zordi, Zezi, mo bizin repoze." Me li pa'nn dir tousala, li pa'nn trouv okenn exkiz. Li dir Zezi, "Nou ale, rant dan mo bato, nou ale, nou al fer enn larout ansam, nou al kas enn poz ansam, Zezi." Zezi ansegn lafoul, li fini ansegne. Aster la, deziem fwa, Zezi dir li, "Simon Pier, mersi, to'nn permet mwa rant dan to lavi, rant dan to bato. Aster la, mo pe demann twa permision, mo anvi nou al viv enn experyans pli profon." Zezi dir Pier, "Nou ale, nou al dan dilo profon, nou al inpe pli lwin dan fon. Nou viv enn experyans kot to kone, enn plas kot ena zis twa avek Zezi avek twa." E to kone dan sa plas la, pena personn apart Zezi mem ki kapav fer mirak pou twa. E Zezi pe lans twa sa linvitasion la osi, aster la, twa ki pe ekout sa parol la. Zezi pe dir twa, "Mo anvi ena enn lexperyans profon." Twa, si toutfwa to finn deza aksepte Zezi dan to lavi, to'nn invit Zezi pou rant dan to bato, rant dan to lavi, dan to koup, dan to maryaz, dan to travay, dan to fwaye. Zezi dir twa, "Mo pa anvi aret la. Mo pa anvi, Simon Pier, nou aret la dan bor. Les nou al inpe pli profon. Mo anvi ena enn lexperyans pli profon avek twa." Biensir, nou tou nou ena nou bann sousi, nou bann traka, nou travay, nou pa gagn letan. Parey kouma Simon Pier, li desarz so sousi, li dir, "Met, nou finn trime pandan enn nwit. Pa'nn gagn nanye. Nou finn lapes, pa'nn gagn pwason." E kapav twa osi to trouv twa dan sa sitiasion la. pandan de zour, pandan de zane, to pe trime dan to lavi. To pe eseye aranz lesoz, to pe atann enn mirak, to pe eseye fer bann kiksoz pou ki to koup, to maryaz marse, pou ki to bann zanfan obeir twa, pou ki to kapav gagn enn travay korek, pou ki to kapav viv enn lavi korek. Me Zezi pou fer mirak dan to lavi selman kan to aksepte pou viv enn experyans profon avek Zezi. Zezi pou kapav fer mirak dan to lavi kan twa to desid pou obeir so parol. Simon Pier pou dir dan zistwar la, li vre, mo finn fatige enn nwit, mo finn trime, mo finn travay, mo finn al aresers, mo pa'nn gagne. Me selman kanmem sa, mo pa pou refiz twa, Zezi. Mo pa pou refize ena sa lexperyans. Mo pa pou refize pou al dan dilo profon. Kifer? Akoz to parol. Labib pa dir nou kouma Simon Pier ti tann parol Bondie, a ki pwin ki li fer konfians. Me li ti konn sifizaman pou ki li kapav dir, mem si mo dan problem, mem si mo dan traka, mem mo pa kone kot sa pou ale, me akoz to parol, Zezi, mo fer twa konfians lor to parol. Finalman, mirak pou arive, e mirak pou ariv parey twa osi dan to lavi, si to desid pou fer parey kouma Simon Pier, pou les Zezi rant dan to lavi, pou fer enn lexperyans profon avek Zezi. E kan to fer sa, Zezi mem, mirak pou arive, li pou fer mirak dan to lavi. Me selman, kan fer mirak, Simon pa'nn gard benediksion pou li, li partaz sa avek so bann kamarad. Me selman, mo pli kontan lafin sa zistwar la. Kan finalman, Simon Pier al rekonet kisannla sa Zezi la. E li rekonet sela parski li finn viv enn lexperyans profon avek Lemet. Li'nn viv, li'nn ariv enn moman lor sa lamer la, kot ti ena zis li avek Zezi ki ti tousel. Zot ti ena enn koneksion. Pa ti ena lezot kiksoz toutotour. Kan li'nn rekonet sa, li'nn trouve ki mirak Bondie fer pou li. So repons an retour, li dir Zezi, "Aster la, mo pou swiv twa." Zezi pou lans zot lapel, "Mo pa anvi ki to kontign lapes sa pwason ki to ti lapes la. Mo anvi aster ki to al lapes enn lot kalite pwason. Mo anvi fer twa vinn peser dom." Lafin zistwar, osito, toutswit, san perdi letan, kouma zot ariv dan bor, zot kit tou. Pa zis Simon Pier ki'nn resevwar benediksion, mem Zak ek Zan, so de koleg ki finn gout sa benediksion ki Simon Pier inn gagne la. Zot si zot inn krwar dan Zezi. E zot kit tou, zot swiv Zezi. Sertennman, si to obeir parol Bondie, to anvi ki Zezi mars, fer enn larout avek twa. Zezi kas enn poz avek twa dan to lavi, dan to bato, dan to sitiasion. Zezi osi pe dir twa, "Mo anvi viv enn lexperyans profon avek twa." Eski to anvi fer sela azordi? Eski to anvi viv avek Zezi, ena enn lexperyans profon, kot pena mama, papa, pena telefonn, pena nanye, ena zis twa avek Lemet? Si to anvi fer sa, to koumans fer li, definitivman, mirak pou arive dan to lavi. Pa zis dan to lavi, me dan lavi de to bann pros, parski zot si zot pou gout sa benediksion la. Kapav to pe deza fer li, to pe osi trouv mirak arive. Me mo kestion ki mo poz twa aster la, ki to pou fer kan Bondie beni twa? Eski to pou demann enn lot benediksion? Oubien to dir, "Aster la, mo kit tou, mo swiv twa, Zezi"? Lafin zistwar, Pier, li ti kapav dir, "Mo'nn gagn boukou pwason, mo'nn vinn milioner aster." Aster-la mo lavi pou al korek. Aster-la mo kav ouver enn biznes, enn konpagni kot mo ena plizier bato. Me Pier pou al rekonet enn zafer. Li al rekonet ki sa Zezi la ki'nn rant dan mo lavi. Pou enn sitiasion, Zezi inn kapav fer sa. Me ki pou arive si mo mars avek li toulezour? Si mo les li res dan mo lavi, si mo les Zezi kas enn poz avek mwa touletan, toulezour ki mo viv, ki pou ariv mo lavi? Esey pans sa, ki pou ariv to lavi si to les Zezi fer parey? Mo anvi priye avek twa. Mo kone ki ena enn desizion ki to pe reflesi dan to latet. Mo anvi priye pou ki to kapav pran enn bon desizion, pou ki to kapav les Zezi rant dan to lavi. Nimero 1, pou ki to kapav les Zezi fer enn lexperyans, viv enn lexperyans profon avek Lemet. E mo priye osi pou ki to kapav obeir parol Bondie. Piske dernie leson dan sa zistwar la, a sak fwa Simon Pier inn obeir parol Bondie. Malgre problem, malgre persekision, li pa'nn dir mo travay pas an avan. Li pa'nn dir mo fami pas an avan. Me li dir Zezi, akoz to parol, mo pou ekout twa, mo pou fer seki to pe dir. Les mo priye avek twa. Zezi, Papa Toupwisan, ki to nom swa loue, swa exalte par parol ki to donn nou azordi. Mersi Zezi deski to'nn permet nou arete, to'nn permet nou kas enn poz ansam pou ki nou kav etidie to parol. Zezi, mo priye twa pou sa dimoun ki pe tann to parol aster la la. Mo priye twa, Zezi, pou ki sak dimoun ki pe tann to parol, zot invit twa dan zot bato, zot invit twa dan zot lavi. E ki Zezi, to permet ki seki finn deza invit twa dan zot lavi, ki zot pa res dan bor, me ki zot al pli profon dan zot relasion avek twa. Zot viv enn experyans profon avek twa. Zezi, mo priye twa pou bann dimoun ki a la resers d'enn mirak dan zot lavi, kot zot kone medsin, kas, travay pa pou kapav fer nanye, se zis twa ki kapav fer kiksoz. Ki to akord sela, Zezi, e to permet sa bann dimoun la swiv twa, parey kouma to bann disip inn swiv twa. Ki to nom swa loue, swa beni an se zour, o nom de Zezi. Amen.